Cov no na, cov nceb peb tuaj de na. Zoo nkauj npaum no na. Tuaj yos rau ntawm Caa Qha Thuv no, de nceb nyob Fab Kis teb na, puag lub cuaj qhov nej pom no xwb. De tau ib thoob no na. Cov nceb zoo no xwb tiam sis muaj nqi tshaj plaws na, nyob Fab Kis teb no na. Tuaj de ntawm Caa Qha Thuv, hav zoov loj npaum no na. Hav thuv loj tiag tiag, teb chaws no thuv li thuv nkaus xwb. De tej hav suab hav thuv zoo no na. Peb tuaj yos nceb hauv Caa Qha Thuv zoo no na, nyob Fab Kis teb na. Nyob Fab Kis teb yav qab teb no muaj hav thuv ntau kawg nkaus li. Ces muaj nceb nyob rau Caa Qha Thuv no peb tuaj de. Lub sij hawm no yog lub 1 hlis ntuj lawm na. No no kawg nkaus, hav zoov tuag tas li tshuav thuv lawm xwb. Cov nceb no yeej ho nceb them no tshaj plaws tuaj lub caij ntuj no no xwb. De cov nceb zoo no na. Puag lug ntawm tej av no na, cov dab vog tej av no na. Zoo tej nej pom no. Zoo no xwb tiam sis yog ib hom nceb muaj nqi tshaj plaws, Fab Kis nyiam noj tshaj plaws li na. Hom nceb muaj nqi thiab kim tshaj plaws li. Nyob Fab Kis teb no, Fab Kis thiaj yuav tau pais noj xwb, yus yeej noj tsis tau li na, kim dhau lawm yus yeej yuav tsis tau noj li na. Yus tsuas yog tuaj de muag rau Fab Kis xwb na. Nyob tej hav suab zoo no xwb, hav suab hav thuv zoo li qhov nej pom no na. Thuv mas zoo nkauj kawg kiag li lauj. Cug hav maj zoo no xwb na. Thaij nej saib no xwb, tab sis pom dua mas thaij nej saib dua na.